tengo que mirarlo porque si... Pero hay que verlo. Hace poco. Es que me acuerdo. Inclusive... sale. Está bien, sí está bien. Vamos. Balón. Balón, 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 balón. Sí, claro. Sí, sí. La distancia en banda debe ser como de 2 metros. También lo dice, está en la regla. El resultado. Ría, Gulri, va con la ría, le pega por atrás, profe, ¿cómo no? Opinión que tendría que al voto, profe, atrás, está como lo hizo ahora, no me equivoco. ¿O no? Está mucho rápido, ¿verdad o no? No, pero no, era por lo... Eso es para amonestar. Mira el 2, ¿son por tarjetas? Muchachos, yo aquí no soy con niños. Profe, esa va me apoya su espalda, hombre. Solamente es amonestación, que piden cosas que no son, hombre. Vamos a jugar con ese ahí. Ese es tu error, vos cuidado a los que creadores, pues, weón. Tienes que crear algo, profe. Las cámaras son bien. Bonito lo que es. Serio, hombre. Sí, estoy serio, estoy trabajando serio calidad. El tiempo una jugada igual acá. Está molestado y que no quiere ahora. Porque vale que te ni el tiro cuando lo metiste. Toma la hora porque Haz el cero. Dale ahí, dale ahí, dale ahí. Si lo quieren jugar a otro ritmo, señores, lo hacemos, no tengo problema. No, profe, ha dicho que... Dale ahí. No, está bien, pero no hay discusión. Échalo adentro. Fue el 14. Ah, sí, me fui. Sí. Ah, listo. ¡Suelto! ¡Suelto! ¡Balón! El 14 es el amonestado, ¿cierto? Santi, ¿no te acuerdas? Dale. Del azul. ¡Suelto! ¡Suelto! ¡Balón! ¡No le pegues! ¡Balón! Dale meta. ¡Juega! Le dio Ray. Qué chimbea. ¿Escuchaste? Me habías conectado ahí, ¿no? ¡Vale! Juega de meta. Déjame el balón quieto. Dale. Si no me toca expulsarlo porque vale gato y lo expulso.
Igual aquí siempre juegan así, weón. Nunca, rara vez cobran en las 5:50. No avance más. ¡Uy, Marcelo! ¡Esa para afuera! ¡No estamos para afuera aquí! Balón, juega. Igual que la mía ya, al primer tiempo. ¿Qué pasa, Robert? No digo porque me chivean, a ver. ¡Balón! Si es una falta. Vamos a una actitud, muchachos. ¡Ya, Mario! ¡Ciérrate! Solo, Mario. Hola, chucha, Mario. Ayúdalo, Mario. Juega. Quedan 10. ¡Arriba! ¡Paulo! ¡Venga, Gonzalo! Juega. Suelto. Maneja un poco la intensidad. Estás amonestado. ¿Cómo? Todo arriba. Vamos, cuidado, Mario con uno. Vamos arriba. Pablo ahí. Ya, dale. Balón. Va, juega.